C'est bien de sortir du village. Mais quand je prends le train pour Séville, pour Cadix plutôt, je n'aime pas les détours et tous ces villages le long de la ligne de chemin de fer. Sauf quelques exceptions. Morón, par exemple, et Utrera, Lebrija, Caberjas, Jerez, El Puerto et quelques autres. Mais par contre, je n'aime pas faire des détours. Mais pas du tout. Ainsi parlait Juan Talega il y a 30 ans. Il définissait à sa manière les limites du territoire flamenco, une étroite bande de terrain parallèle au fleuve Guadalquivir entre Séville et Los Puertos. D'un côté, le fleuve, de l'autre, les villages au nom de frontières. Jerez, Arcos, Morón de la Frontera. Et c'est ici que les gitans, étroitement liés aux travaux de la forge et au commerce du bétail, trouvent une raison de s'installer. Sur ce petit territoire, les gitans apprennent les ralchas, les rimes morisques nées en Andalousie de textes de la langue romane. Et ils apprennent également le col nidrei des juifs qui sont restés dans les montagnes de Cadix, sous la protection du duc de Médina Sedonia. Ici, les gitans ont subi une influence orientale et hellénique, sémitique et autochtone, laïque et religieuse. Chants de synagogue, chants de muezzin, liturgie visigothique, mélodie perse, irakienne, berbère. Grâce à ce mélange d'influences conservé précieusement dans la région de Cadix et de Séville, les gitans ont commencé à forger les tout premiers chants du flamenco. Les tonas, seguirias et soleas sont donc apparus sous leur forme actuelle au début du XIXe siècle. Presque à la limite du territoire flamenco s'élève Morón de la Frontera. Son château sur la colline, véritable épine dorsale de pierre, témoigne de la vitalité d'un peuple qui, durant 3 siècles, a servi à la fois de rempart et de garde à cette région. Avec le blanc de la chaux, le blanc de Morón, ce blanc hallucinant sous lequel vivent et rêvent les villages andalous. Même le sentier est une blessure profonde que l'on a soignée à la chaux. La contribution de Morón à l'histoire du flamenco est considérable. Au milieu du XIXe siècle, Francisco Ortega Vargas, El Filio, disciple et collègue du légendaire El Planeta, fait un long séjour à Morón. Casquette bleue et rouge sur la tête, pantalon serré aux chevilles, chaussures déchirées, El Filio est accompagné de la Andonda, première des nombreuses femmes qui vont exercer un pouvoir quasi exclusif sur le chant pour Solea. El Filio a aimé, a chanté et a souffert à Morón, aux côtés de la Andonda. C'est là qu'il a enseigné certains chants à Tomás El Nitri et à un jeune andalou apprenti tailleur, Silverio Franconetti Aguilar. El Filio
La Ondonda, El Nitri et Silverio, quatre noms clés qui, à leur époque, ont chanté à la lumière des forges gitanes de Morón. C'est à travers une authentique histoire de meurtre que nous constatons à quel point le flamenco était hermétique à cette époque. En effet, les gitans ne chantaient jamais en présence des autres Andalous. Et lorsque, malgré tout, un frère de Tomás El Nitri, Juan Enqueros, enseigna également des chants gitans à Silverio, cela ne pouvait que mal se terminer. Silverio tua Juan Enqueros et s'enfuit en Argentine, où il résida pendant de longues années. À son retour à Séville, il ouvrit le premier café cantante de l'histoire du flamenco. Une nouvelle étape était franchie, puisque l'art flamenco cessait d'être secret pour devenir plus commercial. Un groupe d'artistes exceptionnels a donné vie à une époque et à une façon de ressentir le flamenco. Aujourd'hui, seule Fernanda est encore en activité. Mais quand nous avons enregistré ces images en 1984, Rosellero, le beau-frère de Diego et père du guitariste Dieguito de Morón, était encore en vie. C'est lui qui a conservé avec le plus de pureté le jeu de guitare de Diego del Gastor. Aïe, aïe, aïe. Ay, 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 ya, ya, ay. Diego. Y
final podré perder el apuesta. Soy arroyo y no me turbio. Mantengo tan claro que como lobo el agua entre dos piedras. Yo tengo un hijo que el Dios yo tengo un hijo que Dans les années 60, Morón est redevenue la capitale du flamenco. Une fois les caves des gitans de Triana et la Alameda de Séville détruites, l'art flamenco s'est réfugié dans la communauté gitane des alentours, Alcalá, Utrera, Lebrera et Morón. Morón possédait deux centres d'attraction, la guitare et la personnalité de Diego del Gastor et une rivière de dollars qui provenait de la colonie nord-américaine arrivée dans le village depuis l'installation des bases militaires. C'est ici que s'est produite la dernière étape importante du flamenco. Et les Américains ont été, sans le savoir, les derniers Andalous fortunés. Les gens disaient que Diego était bizarre, mais c'est faux. Moi, je le connaissais très bien, on a passé notre vie ensemble. Diego était un gitan qui avait beaucoup de talent et qui était extrêmement raffiné. Il aimait le travail bien fait, il avait aussi un cœur gros comme une maison. Mon cousin El Quino était danseur en ce temps-là. Et Rubillo était un grand artiste, même si à cette époque-là, les artistes n'étaient pas considérés comme ils le sont aujourd'hui. Dès qu'il y avait une fête, on appelait toujours Diego. Mais en ce temps-là, on ne respectait ni les artistes, ni l'art. Les gens buvaient, plaisantaient, et même si quelqu'un chantait une soléa, il l'interrompait en racontant n'importe quoi. Et il l'empêchait de chanter. Si Diego était en train de chanter et qu'on l'interrompait, il se levait, allait vers la porte et sortait. Il n'était pas susceptible, mais il voulait qu'on le respecte, ainsi que sa musique. Mais Diego n'était pas susceptible.
D'ailleurs, après une fête, il passait toujours chez moi avec une bande d'amis. C'était bien et mal. Des fois, il revenait d'une fête et il venait chez nous. Comme il mangeait et dormait chez nous, il disait à ma femme, « Tiens, Paca. » Et il lui donnait 5 ou 10 douros. Et c'était pas rien à l'époque. Et parfois, il lui restait une vingtaine de douros. Et il réunissait toujours ses amis qui étaient sa seconde famille. Et s'il restait de l'argent, il continuait la fête. Il préparait une carafe de vin, du potage, et il s'amusait à leur façon. Parce que eux, au moins, ils savaient vraiment l'écouter. Diego n'était pas susceptible. Le cadre naturel du flamenco, c'est la fête. Autour du vin et de la marmite, des hommes et des femmes se réunissent. On oublie sa timidité, son chagrin, les regards deviennent complices. La musique et la joie produisent une étrange beauté. Et alors, pendant quelques heures, le vieux rêve des hommes, la liberté, devient réalité. On pourrait presque la toucher des doigts. Aujourd'hui, nous sommes réunis à Morón pour célébrer une fête en hommage à Diego. Certains de ses contemporains sont là. Amparo et María Torre, Pepe Ríos, Roselero, son neveu Andorano, Dieguito, Juan et Paco, Fernanda et Pepa de Utrera, Paco Valdepeñas, María Laborico, la chica de Morón. Nous avons également invité des jeunes. Camarón, Aurora Vargas, Carmelia Montoya, Pata Negra, Isidro, Changuito, Juan Ala del Revuelo. Nous vous invitons maintenant à participer à cette fête. Nous ne pouvons malheureusement pas vous faire passer un petit verre de vin, ni les asperges et les perdrix que nous a envoyés la femme du maire de Morón. Mais nous vous offrons les images et le son de cette fête que nous célébrons pour Diego et pour vous. Une demi-heure de liberté, c'est énorme. No te pido nada, ay, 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 quiero que vengas a verme por tu propia voluntad.
come se parta al volo, y este torrillo miura que va a acabar que con mi cao. Conmigo a la güey. Thank you.
día comía aquello. Yo quiero comía, te quiero, yo te he comido pa' tu restito de mi vida. Ya me voy pa' Utrera. Mañana yo voy pa' Utrera con mi hermanita Bernarda, la mejor de España entera y de ley. Ay, que no la llame Belén. Ay, ay, que no viene.
llegaron a tiempo, ten cuidado. Mira, que miente más que parpadea. Mira que por su modo y su ralea y era de los peorcitos del mercado. Hola. Y me caló su amor. Ay, hasta lo puesto. Lástima de mi madre, tengo la camisa sucia, no tengo quien me la lave. Ay, ábreme la puerta, que vengo najando y los gases primitas de mi alma a mí me ven y la van buscando. Thank you.
Dios mío, qué vergüenza que los gitanos se enteren que mi flor estaba de pasamos todos las tres. Que lo mando yo, que lo mando yo. Soy una barquillita. Me voy por la taberna, ay, lo primero que lo prima pregunto. Primero que pregunto, o si la tabernera guapa y el vino tiene buen gusto. Que brillan los mares oscuros. Ay, luna, tú no estás cansada de ir al mismo mundo. Ay, luna, quédate conmigo y aún no te vas.
Mañana no me engañe, ahí hago la ropilla al lío y el campo no tiene llave. Stop!